بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна ду вай доьшуш дерг, 40 хьадис джихӀадах лаьцна долу, шайх Сулайман бин Насир Ӏалван. ТӀаккха тахана باب أجر الشهيد. ШахӀидана йолуш йолу йолах лаьцна, шахӀиде цунна хуьлуш йолу йолах лаьцна хьахор ду вай. 26-гӀа хьадис ду хӀара, Анас ибн Маликс дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано элира аьлла: ما أحد يدخل الجنة, цхьа а ма вац ялсамане чу воьдуш, يحب أن يرجع إلى الدنيا وله ما على الأرض من شيء إلا الشهيد. Цхьа а ма вац ялсамане чу вахана, цул тӀаьхьа хӀокху дуьнене юхаверза лууш. Яъни дӀакхелхинчул тӀаьхьа, ша велла дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чу юхаверза лууш цхьа стаг ма вац, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀума шена хир ду аьлчи, хӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума хир ду хьуна, дуьнен чу юхаверза хьо аьлча, цхьа стаг ма вац и дезар долуш, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀид воцург. ШахӀидана дезар ду иза. يتمنى أن يرجع إلى الدنيا, дуьнен чу юхаверза луур ду цунна. ХӀунда луур ду цунна? Я дуьненан даьхни луур ду цунна, я кхидолуш долчу хӀуманна луур ду цунна? Луур дац цунна. Мича хӀуманна луур ду иза? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза. فيقتل عشر مرات, хӀокху дуьнен чу юха а вирзина, хӀокху дуьнен чохь кхин а иттоза вала Делан новкъахь дӀакхалха луур ма дара цунна. لما يرى من الكرامة، لما يرى من الكرامة, и ша дӀакхелхачу хенахь АллахӀ Дала шен дина хила долуш долу сий, АллахӀа шена бина хила болуш болу лерам, цуьнах шена гина долуш долчу хӀуманна сатуссур дара цо аьлла-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀидо дуьнен чу юхаверза. СубхьаналлахӀ, ялсамане чу кхаьчча, ялсамане чохь долуш долу ниӀматаш, и хаза хила долуш долу АллахӀа ниӀматаш гичи, хӀетта тӀаккха цу чуьра ниӀматаш гича цхьанненна а луур дацара кхин дуьнен чу юхавала. ХӀунда аьлча валар Ӏовшучу хенахь лайна йолуш йолу хало, валар Ӏовшар, и хӀума цхьанненна а дезар дацара юха а Ӏовша. Амма шахӀидана дезар ду иза аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ШахӀидана лаьа иза, шахӀидо сатосу аьлла дуьнен чу юха а вирзина, хӀокху дуьнен чохь кхин а иттоза ша Делан новкъахь дӀа ма кхалхаре, кхин а иттоза иштта Делан новкъахь дӀакхалха лаьар дара цунна. АллахӀа шен дина хила долуш долу диканна ша дӀакхелхачу хенахь. ХӀокху хьадисо гойту шахӀиди садалар атта хилар, и садолучу хенахь шахӀида самукъане хуьлуш хилар, цуьнан садалара цунна цхьа а гӀайгӀане ца хилара. ТӀаьхьа тӀедогӀур долуш долу хьадисехь а билгалдолу иза, шахӀиди садалар атта хилар. ТӀаккха хӀокху хьокъехь даьхкина кхин а хьадисаш ду. Дала ялсамани чу бахча шахӀидаш деха сатаса, кхин хӀун деза шуна? Я АллахӀ, дуьнен чу юхадерза дехьа тхо, дуьнен чу юхадерза дехьа тхо, юха а хьан новкъахь джихӀад деш, хьан новкъахь дӀакхалха эр дара аьлла шахӀидаш. ШахӀид воцург цхьа а стаг дуьнен чу юхаверза сатуссур долуш вац веллачул тӀаьхьа. И шахӀид а Делан новкъахь дӀакхалха сатуссур ду цо аьлла. Лекха сийлахь хиллачу АллахӀо шахӀиди даржаш луш, шахӀидаш долуш хӀокху дуьнен чуьра дӀадовлар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.